Nyob zoo na, coj nej los saib tus tshuaj no na. No yog ib tug tshuaj uas zov tsev na. Tus no ces koj cog rau ntawm koj lub tsev ces tsis muaj tej yam phem tuaj rau yus yom. Xws li tej neeg uas tso nyuj ciab zeb ntais los yog hais tias tso dab pom neeg tej ntawd los lawv tsis kam tuaj li os, lawv pom tus no lawv tsis kam tuaj li na. Tsis tas li los lawv muaj qhov uas tus tshuaj no nws yog ib tug muaj hmoo thiab na, ib tug tshuaj muaj hmoo. Nws nyob zov tsev nws vam li no ces ua rau yus ua yam twg tau yam ntawd thiab, pab tiv thaiv yus tsev neeg thiab. Ib qho ntxiv tus ntawm no nws zoo tshuaj taug nab thiab yom. Tias leej twg raug uas nab tom no ces muab tsoo tsuag tsuag coj los qhwv, nws kuj pab tau thiab. Tas li tus no nws tseem pab tau rau tib neeg xws li cov niam tsev qhuav qhuav cev, ces muab coj los, muab ib qho me me li ntawm ob nti xwb yom, li ntawm ob nti peb nti no xwb coj los rhaub haus, tsaus dej kub haus, nws kuj pab tau rau cov neeg zoo qhuav cev thiab na. Ces tus no ces nws ua kuj zoo ob peb yam tshuaj yom. Yog tias leej twg ho tsis tau paub no ces ho xav siv no los ho sim na, tus no siv zoo kawg, kuv twb siv na.